Prossimo per l'amica Enza che ci chiamava da Scafati, salutava per il suo amore Alfonso, per i piccoli Angelo e Matteo, per la suocera Anna, per il suocero Matteo, per la mamma Graziella, nonché salutava per la sorella Michela. Ancora l'amica Enza salutava per zia Tiziana con zio Carlo, per Tonia, nonché per il piccolo Sasi. E da parte di Enza per l'intero piano Napoli un abbraccio forte. Ciao Enza, un bacio a Benedetta e Pietro. Ciao Benny. 3 anni fa canta Tommy Riccio. 862 24 16 861 19 30 solo per saluti. Pronto? Pronto? Sì, chi è? Nunzia? Nunzia Fontanelli. Ok. Ciao bella, ciao. Ero innamorato di me già prima che incontravo a te, quando mi stai facendo l'amore. Allora, mi vedo il punto io. Ma perché non può capire che tua moglie è pazza e tu non la vuoi stare, ma più niente ti può dare. Oh, dai, ci piove prima. Lo padrone. Ripeto, chiamo mamma. Non chiamo. Ciao. L'hanno qua! Devi fare faccio, fai. Salutiamo per la doppia faccia che ci abbiamo qua in radio, per l'amico Antoine. Fare facce, e come fa, presidente? Non arrivo tu. A Roma bandiera la vais. Per l'amica Enza da Scafati, Tommy Riccio con 3 anni fa. Ciao Enza. Si innamora, se ne va.